Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa Dia lumingu bua tuetu kutendelela Nzambi. Dia lumingu wa matuku anayi a ngondo wa tshitema tshidimu tshia 2022. Tudifilayi ne mioyo ne misuka yetu yonso kudi Nzambi bu mutuakamana kudisuika bua kumutendela muakulu wetu wa tshiluba miaba yonso tudi batangalaka. Nyuma wa Nzambi udi utulombola, bualu nyuma udi umue udi konso. Eyo bana ba Nzambi, bu mutuakuamba bua ne tuakamana kupunga bua tuetu kutendelela Nzambi mu muakulu wetu wa tshiluba, tuakupetana lelu kabidi wa Dia lumingu wa matuku anayi wa ngondo wa tshitema bua tuetu kuelela Nzambi mbila ne kumvua bulongolodi bua Nzambi mu kumvua kua Diyi dia Nzambi. Dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, ndi muambi wa mishonyi yakadi babikila kale APCM, American Presbyterian Congo Mission. Ndi muambi wa mishonyi idi babikila Presbyteriani ba Presbyterio, Ekelezia wa bakulu, di bena France babikila ne Eglise des Evêques. Nunku tudi ndisanka bua tuetu kutendelela muakulu wetu, bualu bua Yesu wakabilongolola nanku, wamba bua nutukile nyuma muimpe nanu lombolo malu onso. Nyuma wakatuluka, bantu bonso bakadi bumvua mianda mimpe ya Nzambi mu miakulu yabo, bakadi bafuma matengu amala bonso anayi, muntu ne muntu muaku wakuakamulelabo. Nunku bua bualu ebu tuakusanka bua ne tuikale tuyisha di dia Nzambi muakulu wetu wa tshiluba. Bamana kuamba nunku netutambe kuvuluija bantu bua se nutue tshiala tshidi tshimane bua kuleja nudi basue mudimu eu atungunuke kumpala, bualu bena biamu biabu padi bamona badi bamba ne bantu mbasue mudimu eu, nuibanye kukuabu bu muntu ngamba misangu yonso bua ne kamua kamua muaba dikumi. Nunku mbimpe tuibanye kukuabo bua bantu bonso bapete lumu luimpe lua Mukalenge wetu anyi lumu luimpe lua disanka kudi bantu bonso mu miaba yonso idi bikalanga. Nunku netu kumpala kwa kulomba Nzambi netuimbe musambu, kadi netulombe Nzambi bua nyuma ikala munkatshi muetu atulombola mene, netulombele ditunga dietu ne Mukalenge wetu bu mudi tshilele tshietu, bualu bua mbualu butudi nabu bua kuenza ku musangu ne ku musangu, bualu bua bena lukuna bobu kabena bapungila, mesu abu adi matangile bua ne bitshikile tuboye. Kadi bua bualu ebu nutambe kumulombela Nzambi, kulombela baminyampala ne bantu bonso badi wenza nabu mudimu bu mudi basungudi batumikile ba depute. A malu atuakadi nawu netulombela bakaji ba mu lufuila, bana ba nshini, bantu banunu, bualu ntshidi mukanda wa Yakobo wamba. Yakobo chapitre 5 verse wa kumudilu udi wamba nanku. Yakobo chapitre wa kumudilu verse 26 ngela meji udi wamba nanku, nutangulu bualu bimpe. Bana ba nshi, bakaji ba mu lufuila ne bantu banunu. A malu atuakadi nawu bua kuanji kuamba pakumbana tshikondo, kadi katataka netukebe mushindu wa kuanji kuimba musambu, musambu udi nomba makumi tshitema, musambu udi nomba makumi tshitema, netuimbe ne disanka. Musambu udi wamba bua ne tudi tusanka musungidi wetu, tudi tusanka musungidi wetu wakatufa luse. Nunku netuimbe musambu au ne disanka. Musambu udi nomba makumi tshitema. Sambudi 60. Tudi tusanka. Yesu wetu musungidi wa lwa lubilu. Tudi tusanka butuku bua kucha, midima ya kuya diba dia kulua. Haleluya, tudi basue kukutumbisha. Yesu wetu musungidi wa lwa lubilu. Tudi tusanka tuakadi ne lufu, kadi katataka tudi ne moyo. Tudi basue kukutumbisha. Yesu wetu musungidi wa lwa lubilu. Tudi tusanka malu mabi yetu akuya kunyima akujimina. Haleluya, tudi basue kukutumbisha. Yesu wetu musungidi wa lwa lubilu. Tusanka wewe Yesu wetu, ulwa lwa kabili netukumone. Haleluya, tudi basue kukutumbisha. Yesu wetu musungidi wa lwa lubilu. Eyo twakuimba musambu udi wamba ne tudi tusanka musungidi wetu. Tulomba Nzambi. Tatu Nzambi mukalenge wetu, tatu wa mukalenge wetu Yesu Kristo. Tudi kumpala kua diba edi, ndi mutu akamana kufunga bua kutendelela dina diebe mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tshikondo tshia kukumbana bua tuetu kubala mukanda wa Nzambi, disengele dietu kudi mbua ne nyuma webe atulombole, bualu bua kutulaya nyuma bua kutulombola mu malu onso. Tutukulomba nunku mu dina dia Kristo Yesu mukalenge wetu, amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi mu dipungila dikulukulu ne dipungila dipiadipia mu mukanda wa Yeshayi. Mukanda wa Yeshayi chapitre 61 verse 1. Tudi tubala mu dina dia Kristo. Nyuma wa mukelenge Yehowa udi pambidi panyi, bualu bua Yehowa wakunjidika ne manyi pamutu panyi bua meme kuambila badi mu dikenga lumu luimpe. Wakuntuma bua kusangaja mitshima ya badi batamba kunyingalala, bua kuambila badi babueshibue mu bupika di dia bupikudi, di dia budishikaminyi buabo, ne bua kuambila badi basuikibue mu nzubu wa lukanu bua dikopola diabo. Ndi ngambulula kabidi, nyuma wa mukelenge Yehowa udi pambidi panyi, bualu bua Yehowa wakunjidila ne manyi pa mutu panyi bua meme kuambila badi mu dikenga lumu luimpe. Wakuntuma bua kusangaja mitshima ya badi batamba kunyingalala, bua kuambila badi babuejibue mu bupika diyi bua budishikaminyi buabo, ne bua kuambila badi basuikibue mu nzubu wa lukanu bua dikopoka diabo. Endi ya Yehowa. Netuye mu mukanda wa Ngalatiya chapitre 5 verse wa kumudilu. Verse wa kumudilu mukanda wa Ngalatiya badi bamba ne Kristo wakatupikula bua tuetu tuikale ne budishikaminyi. Nunku nudijadike, kanudibueji muinshi mua tshikokedi tshia bupika kabidi. Kristo wakatupikula bua tuetu tuikale ne budishikaminyi. Nunku nudijadike, kanudibueji muinshi mua tshikokedi tshia bupika kabidi. Edi ndiyi dia Kristo. Amen. Nunku bana ba Nzambi, twakumva kubala kwa mukanda wa Nzambi. Nunku netuimbe kabidi musambu wa bantu bonso, misambu ya bansantu ba kale, musambu utudi batamba kumanya. Netuimbe kabidi ne disanka. Udi wamba ne udi nomba 160. Udi wamba ne nakupatuka mu bupika. Bye. Tuakumvua kuimba kua musambu wa bantu bonso. Nunku netuye musangu umue ku Diyi dia Nzambi. Diyi dia Nzambi tuakudiangata mu mikanda eyi ibidi bilondeshele tuakuyangata bilondeshele bulongolodi bua butudi tubikila ne bua ONU. Nunku mutshima wanyi wa kusanka bua tuetu kuibanyangana ne bana ba Nzambi diyi edi. Mu mukanda udi bafunda wa droit de l'homme, bukokeshi bua muntu anyi malu a muoyo wa muntu. Kadi bikala mu bulongolodi bua matunga masanga ntete butu tubikila ne ONU, Organisation des Nations Unies, Organisation bulongolodi des Nations bua matunga Unies masanga ntete. Bulongolodi bua matunga masanga ntete, Organisation des Nations Unies. Nunku tuakuangata diyi edi pa kumona malu adi apita kuetu ku Congo, mutudi tumona misangu mikuabo matunga makuabo nansha batoke nansha bafike nangananga ni ntambe kuamba matunga batoke basua kukuatulula kabidi bafike anyi Afrike ku bupika, bupika buakadi butuakadi nabu kale buakadi bupika bua batukuma mfimbo. Enza tshikampanda kuyi muenze bakututa mfimbo tumeni bankambo betu bakatata bikole mu malu bu nunku. Nunku bupika ebu bankambo betu ne batatu wetu bamana kulomba dipanda, nansha dipanda kadiakadi mene dituakadi mua kusomba menemene tuetu kumona ne tudi mu buloba buetu, bakadi amu netu ne bimbambila pression misangu yonso, nangananga ditunga dia Congo bua bubanji buadi, badi bikala netu ne tshimbambila misangu ya bungi kudi matunga a kudi diba dibuelela ba occidentaux, nansha ba kudi diba dipatukila, nansha bena ku Amerique mene badi amu tshimbambila ne ditunga dia Congo misangu ya bungi, bualu badi ne mutshima bua kumona bintu bidi bikalanganamu. Nunku kabena mua kuikala batulekela ne ditalala nansha. Kikayi nakuamba ne ningabanyangane ne bana ba Nzambi mu malu adi bobu bena ONU batu tubikila bulongolodi bua matunga masanga ntete mu mukanda wabu udi bafunda mene mu kanungu kende kinayi, badi bamba ne nul ne sera, badi bamba ne ndi mbala bimpe mu kanungu aku, nul ne sera tenu en esclavage ni en servitude. L'esclavage et la traite des esclaves sont interdits sous toutes leurs formes. Ndi ngambulula. Nul ne sera tenu en esclavage ni en servitude. L'esclavage et la traite des esclaves sont interdits sous toutes leurs formes. Bana ba Nzambi mu tshiluba tulu kuamba ne, kakuena muntu udi mua kukuatshibua mu bupika anyi kupanyibua ku bupika. Kupana kua bapika bidi bikandikibue mu mishindu yabi yonso anyi mu mishindu yayi yonso. Kakuena muntu udi mua kukuatshibua mu bupika anyi kupanyibua ku bupika. Kupana kua bapika bidi bikandikibue mu mishindu yabi yonso. Panakadi mbala malu bu nunku, mutshima wanyi wakuamba ne ngebanyangana ne bana ba Nzambi diye nananga bena Kongo. Ke kayi nakuamba ne diyi dietu ditudi nayi ditudi mua kukuata ndidi batuambila kudi Kristo nkayende. E Paulo usonsola bena Ngalatia padi wamba bua ne Kristo wakatupikula bua tuetu tuikale ne budishikaminyi, nunku nudijadike, kanudibueji muinshi mua tshikokedi tshia bupika kabidi. Diyi dinudi mua kukuata didi diamba ne kanudibueji mu bupika kabidi. Bidi bena France bamba bindindu kuamba bua ne non au neocolonialisme. Kanudibueji mu bupika kabidi, non au neocolonialisme. Bana ba Nzambi, bu munakuamba diyi dia lelu mudiangata bu bulongolodi bua bisamba bionso bututubikile bua ONU. Nunku nakuamba ne tuibanyangane ne bana betu diyi edi. Diyi edi kudibueja mu bupika kabidi nkuamba tshinyi menese? Nkuamba se bantu bakadi mu bupika musangu wa kumudilu bamana kumbuka mu bupika buabo, bamana kudisana bu bantu badi ne budishikaminyi. Bantu bu nunku misangu mikuabu bua kupanga kumanya bualu bulelele, nunku bantu bu nunku badi mua kudisana kabidi bamana kubuela mu bupika, nansha kabuyi bu bupika buakadi bakuma bankambu betu mfimbo. Ndi mumanye bua ne misangu ya bungi patudi tuakula mu nunku tutupingana anu ku bupika bua kuamba bupika bua nyuma, kadi katuena mua kuikala ne ditalala bituikala tuamba anu bupika bua nyuma bua Satana to. Satana udi ulua mu bantu. Padi bantu bikala bapeta meji a kuamba ne tuya tukengesha bantu ba ditunga kampanda, tuiba bintu biabu bidi mu bumbudi buakabapesha Nzambi, bantu abu badi benza malu a ne mitshima ya Satana, bualu kabena ne dinanga dia mukuabu. Nangananga dikoba dinudi nubikila dia bantu bafika, katuena mua kuamba bua se tudi ne kansungansunga malu atudi tumona. Nunku patudi tuamba bua ne bupika nkuamba ne bantu bamana kumbuka mu bupika, nunku badisana kabidi bapingana kabidi mu bupika musangu muibidi. Nunku biobi bidi Paulo muikala wambila bena Ngalatia, ubambila bua ne kanudibueji kabidi mu bupika tshia kabidi, kanudibueji kabidi mu bupika tshia kabidi. Mu muaba udi wamba ne Kristo wakatupikula bua tuetu tuikale ne budishikaminyi, nunku nudijadike, kanudibueji muinshi mua tshikokedi tshia bupika kabidi nansha. Nunku panakadi mbala nakubala tshikebelu tshitudi tubikila dictionnaire, tshikebelu tshia tulasa tubandile tua Oxford, tshidi bamba ne dictionnaire de Oxford, tshidi tshituambila ne dikuatshibua anyi didibueja dia mu bupika kabidi didi dienjibua mu kubambidika, mu pression, mu kubambidika bantu mu malu mashilashilangane. Nansha kabayi banukuma kabidi mfimbo, kadi banubambidika mu tshimbambila, mu pression, bua nuenze nanku, mbua bobo bamona mushindu wa kunukontrole, bua bamona mushindu wa kunubambidika anyi kunulombola. Nunku tshitu tubikila bua ne neocolonialisme, didibueja dia mu bupika musangu muibidi. Nunku tshikebelu tshia Oxford tshidi tshileja bualu ebu, tshilua kutuleja bua ne kudi mishindu ya bungi idi bantu bikala benza mushindu wa kubambidika bakuabu anyi bua kubenza pression. Tudi tufila tshilejelu nananga munkatshi mua batoke. Tudi tuamba ne mu malu a bungi nananga batoke anyi bantu ba bungi bakumona bua kubakuata kabidi mu bupika, tuyaye nabu malu a Nzambi. Netunupeshe tshilejelu tshitudi bamanye bimpe, nenusangana batoke bakuabu badi balua mu matunga etu bamone bua ne aba mbantu badi batekete menemene bimpe, bua tuetu kubakuata bimpe tubakuatamu ne diyi dia Nzambi. Bu mudi diyi dia Nzambi diakatukuatabu nabu ku bupika kale, nunku badi balua nadi mu mushindu mukuabu. Neumona mpindieu, ndi mfila tshilejelu mudi kuetu ku Congo, nenumone misangu ya bungi batoke bakuabu bavua kabayi nansha bamanye kuabu ne Nzambi, nani Yesu udi nganyi. Tufila mu tshilejo tshinu nuamba bu bashinwa pinde nunumona bobu badi balua mpinde bayila miakulu yenu, pinde batuaja kunuyisha anu mu miakulu yenu, anu enu na bantu aba mbasua Nzambi bikole. Nunku banuladika mutulu bua bobo benda biba bintu bienu, benda biba bintu bienu nuenu balala tulu. Eu mushindu udi mushindu udi bena Falansa bamba bua se colonisation, néocolonialisme religieux, néocolonialisme religieux. Nunku mu malu a netumona kabidi mushindu mukuabo wa tshimbambila bantu mu malu a bubanji, mu malu atutubikila a ekonomi. Neumona bamba nansha ne bakunusombesha byuma bwingi kampanda, nuenu ne batoka ditunga kampanda dia kutusombesha banu tshilejelu bakutupesha mbombo 5 inu nubikila ne milion 5. Mu milion 5 mina misambi kwabo kabena banupesha nayi ku byanza nunku to, badi banuame tutushuntula ne bintu kampanda numa banza uni umona enda alelana, enda alelana, nuakadi ne mbombo 5 nulisana nukadi nuenu ne mbombo ya kubafuta mito mbombo 20 nukeba mwa kuifuta nunka kui mushindu banukwata kabidi mu bupika bwalu bwa kanuene nuenu ne chintu chinu jumwa kwenza kubambidika bantu mu malu mashilashilana mu mutu wa kwamba mu malu a bikadilu anyi mu malu a tshididi, mu malu a bididi. Nwananga padibu bala kunuambila nuenu bena Nkristo ne kanuenu mua kubuela mu malu a misoko yenu, kadi muntu yonso tudi basomba muntu yonso udi ne ditunga diende, muntu yonso udi ne musoko wabo. Bundi mua kupanga tshimanyi malu a mu ditunga dietu mushindu kayi? Bualu kwakafuma diyi edi politika ngwamba bua ne polisi malu a ditunga. Nungu ninu mwana bobo kabena basubwana nuenu manye malu bunanku nansha. Nungu mu malu a tshididi ni bakebana mushindu wa kunusunguila bakalenga banudi kanuyi baswe. Netumone tshilejelu nyau pa kwamba bu nansha bu mudi mwanetu nani Noel Tshianyi wa kwamba patoko wamba ne nansha mu bena Isalele kala nuenu badi babala mikanda ya Nzambi kabakadi bangata muntu udi kayi wa tatu ne mamu mwene Isalele bua kumuteka bu munkatshi bua kulombola bantu bakuabu nansha. Nungu malu angadi bambi ba Nzambi ne bua kuyisha bantu bua kubunzulula mesu mbulelela. Kwenu mwa kuya mu Isalele ututubikila wa Yuda kuyi kabayi bamanye tatuebe kabayi bamanye mamwebe, nungu bakuteka wewe wikale mukalenge wa bena Isalele kabiyena mua kuenzeka nansha. Nungu bantu ne bantu badi ne mikenji yabo. Nungu ne umwana batoka anyi bantu bakuabo badi basukunukuata mu bupika badi balokunudi banuleje nuenu banudi mua kusungula. Ntutumona malu atutumona mpindie mu tshikoso mene se tudi bamanye bimpe bua budi panshi apa. Bantu bakasungula mukalenge wabo tutubikila Tshisekedi Felix. Nunku bantu badi bamusue bualu bua yeye udi ne dinanga kudi musoku wabo anyi kudi bantu babo. Kadi ninumona mpindie bena tshimbambila mu malu a tshididi. Katuyi banji kufika nansha tshikondo tshia masungula, bakadi benda basonsola eu ne ele biebe dina, ele biebe mutu. Nunku bionso abu bua kutuangatshila bantu badi bafuma kukuabu bua bobu kutulombola, bua bobu kutumona mushindu wa kutukontrola anyi kutubambidika bimpe menemene bua tuetu kumona mua kubuela kabidi mu bupika. Kadi Paulo udi wambila bena kuitabuja ne, kanudibueji kabidi mu bupika kabidi nansha, bualu bua nuenu nuakamana kumanya bualu bulelela. Bualu bulelela mbua Kilisto mene wakatupa budishikaminyi bua tuetu akamuitabuja, nansha bikale mene bu dishikaminyi atuaku bupete bua muoyo wa tshiendelele. Muoyo udi ulua, kadi muoyo wa tshiendelele udi panshi pa buloba, yeye wakutupesha bintu bionso bua tuetu tusanka nabi. Nunku mpindie bantu badi balua bua kutubambidika, bua kutuleja bantu batudi mua kusungula, bantu badibu bamana kusumba ku bidia ne tshiteku. Nunku badibu bamona bua ne eu kena ne mushindu wa kumusumba ku bidia ne tshiteku, bualu ebu yeye udi ulua muena lukuna wabu. Amu bualu butudi ne bua kunuambila patoke, tuetu bu bambi katuena mua kubusokoka nansha. Tudi tumona misangu ya bungi badi bakeba mushindu wa kusumba Tshisekedi ku bidia ne tshiteku, kadi kabena bamukokesha. Nunku bualu kayi udi umona mpindie badi bakeba mushindu wa kumuela nyima, kadi badi bamona bua ne bantu bende badi bikala mu nyima buende bamutua nyima ku mikolo, nunku malu adi abakolela. Nunku kanudibueji mu bupika kabidi. Kanudibueji mu bupika kabidi. Mu mukanda eu badi bamba ne, Paul udi wambila bena Ngalati, Kilisto wakatupikula bua tuetu tuikale ne budishikaminyi. Nunku nudijadike, kanudibueji muinshi mua tshikokedi tshia bupika kabidi. Tudi bamanye bimpe bua ne Yesu pakulua yiyi wakulua bua kutupikula mu bupika bua Satana, bualu bua tuetu tuakadi ne mibi ya bankambo betu bakatontolola diyi dia Nzambi, kabakaditumikila. Kikayi bubi ne lufu biakalua munkatshi muetu, tudi bamanye nanku. Kadi tudi muinshi mua diulu ne diba, Nzambi wakufuka bantu bua bikale ne budishikaminyi, tusanke bantu ne mu buloba buabu mu bitupa biakabapeshabu. Nunku bana ba muena Kongo badi kabidi muomumue ne mua kusanka mu buloba buabu. Nunku tuyaye ku tshitupa tshikuabu, mushindu udi bakuate bantu mu bupika, kubambidika mu malu a ngikadilu atu tubikila ne culture, ne usangana bantu bakutusangana ne ngikadilu ya bankambo betu. Nunku ne usangana bintu biakadi bankambo betu batuenzela, tuamba ne bionso abidi bibi. Nunku batushintula tone menu, bakutuyisha miakulu yabu. Kikayi bana betu kabena batungunuka mu kuyila, bualu bua tshinyi miakulu idi mikole. Kadi patuakuenda mu matunga a babende, matunga a batoka ne batoka, nansha dio ditunga dikese, badi bayisha bana mu miakulu yabo, nansha malu a nomba atu tubikila matematike, nansha mu malu a misoko atu tubikila nansha geographie, mu malu onso nansha a miakulu, tudi mua kulonga miakulu mikuabu kayi yonso bidi bitamba buimpe. Kadi ebidi malu akatamba kuenza bua kutukuata nawu ku bupika, kutushintula ne mena. Dina dia tatu diakadi Kapumbu, nkadi anu musune bakukonka dia budinganyi ne ndi Charles. Nunku tshiena mumanyi patuayi mu matunga abu kwena mua kusana nansha umue muangata dina dietu nansha. Nunku eu mushindu wakatukuatabu ku bupika, kadi katukuatuludi kabatukuatshi kabidi ku bupika nansha. E ndiyi dituakadi basu kuamba nunku. Kadi netupingane Paul padi wambila bena Galatia bualu tshia kusui kuamba ntshinyi? Paul wakusua kukolesha bana ba bandi mu Kristo buanu bobu kababuelekanyi kabidi mu malu a muinshi mua diulu ne diba, mu malu a masanka a pa buloba, bualu bua bakamana kubapikula mu malu a wonso, anyi mu malu a bena Yuda akadi mu mikenji kampanda yakadibu ne bua kuenza. Yeye wakadi ubasonsola bua ne kababuedi kabidi mu malu a, bualu bua bakamana kubumbukamu, bobu bakulua bifukibua bipiabipia bulelela au mu malu a nyuma. Kadi mu malu a mubidi tuakupingana tuamba ne telejayi, badi batuambile bimpe mu bulongolodi bua ONU, badi bamba ne kupingaja kua bantu mu bupika. Ngwamba ne ndi mbiamba mu Mfalansa: tout ce qui est offense à la dignité de l'homme, tshionso tshitshimueneka bubi ku bumuntu bua muntu, comme les conditions de vie sous inhumaines, momu ne nansha mu mushindu wa ngikadilu wa muntu, les emprisonnements arbitraires, kukwata kwa bantu patupu kabayi ne bwalu, l'esclavage, kukwata kwa bantu mu bupika, le commerce des femmes et des jeunes, mu kupana kwa bakaji ne kupana kwa bana bakese, ou encore les conditions de travail dégradantes qui réduisent les travailleurs au rang et au pire instrument de rapport sans égard pour leur personnalité. Ndi ngambulula kabidi: les conditions de travail dégradantes, nansha kukwata kwa bantu mupika kabidi bidiana mu mushindu ya bantu mudi benza midimu mibi mikole. Tudi tumona bwalo budi bwenzeka mu ditunga dia Kongo tone katata. Pandi ngamba nunku, bikala mukalenga wa ditunga wa kumva kabidi bwalo bwa tangulula tutumva bantu ba bungi badi badila ne mu ku Kinshasa kuinaku nansha mu misoko mikwabu ya Kongo, bantu badi bantu bakulu, bantu benyi badi bafika benzeja mwana wa mwena Kongo mujimu kutwadija musetere wa dinda tonu witere wa dilolo, kakuyi miaba, kakuyi mwaba wakuye chisokomenu mwaba, kakuyi mwaba nansha udi mwakwikisha mwimana wenze mujimu kulu mwikala mufika mu buloba bwabo. Malo atudi twamba bwane neocolonialisme katwenu mwakubweja katujibweja kabidi mubupika. Nunku bakalenga baditunga, nwenu baminyampala, nwenu basungu jibo batudi tubikila ne badepite, nutangila bwalwebu bwa bantu badi benza midimu bubapika mu buloba bwabo kabayi ni difutu kutwadije ku 7 wajinda toni 9 anyi 8 wajilolo, bantu abalwalo bapingana kabayi nansha ni mushindu mwabo kubwela nansha mu transport. Bufika budi bubakwata bana betu, nwenu badepite bakasungu jibo bwane bunu dinabo mbwa kwa kwila bantu kimalo anu jimwa kwa kwila bantu awo bokutangila ku contrôler kutangila matanda tutubikila na ma entreprise mbwane bantu kumona badi benza mujimu mushindu kai. Bakwabu badi bwa kubabweja bakaji kubabweja midimu bidi bikengela bwana babanga tebikala bakaji babu babobu kubapesha midimu. Malo tudi tuwumva batwelela na wumbila kadi tudi tunwambila nwenu basungu dibo ba député ki midimu idi bantu banusungu bwa kwa kwila ki midimu ya ba député kwele mikenji mimpe idi mwa kusungile ditunga kusungile ne bantu babo. Nungu kanwenu mukujubweje mubupika kabidi nungu bwala bukabu nakula nwenu mwana tudi mu malu amasungula mpinjeu. Nungu tutuma na bantu badi balwisha mukalenga wa ditunga Tshisekedi Felix mbwane bwalu bwa yeye kena na mushindo wa kumusumba kubidi ni chiteku. Nungu bidi bikengela mbinje tukeba muntu utudi mwa kubambidika enze chikampanda enze chikansangu yeye wenza. Nungu mbinje badi bamulwangishe bwa kututwadila bantu batudi katwibamanye misami kwabo batatu wabo katwibamanye bamamu wabo mbwa bobo bikala ku mutu kwa ditombo kutulombola. Tudu twele lubile kudi mwana wa mwene kongo bunu jinabu mbwa kutabala. Kakwena muntu udi mwa kutubweje kabidi mubupika neocolonialisme kabidi nasha. Bunu jinabu mbwa kusungula balombo jibenu banu numwana bwana badi bakumbana bilonde shele musoko ni musoko ututubikile vile ni vile anyi territoire ni territoire. Amalu atu akajinau bwa twetu kunuleje ditu kujalelo bwana mwana wa mwene Kongo bunu jinabu mbwa kutabala nwaka mana kumbuka mubufika bufika nasho bwa satana nasho bufika kabidi bwa bantu pa bulo baba di batukwata mubufika bakeba bwa kutubwesha bwalu bwa mabanje yetu bunu jinabu mbwa kutabala. Mugandu wa Nzambi ujutu sonsolo wamba bwane kanu jubweje mubufika kabidi no au neocolonialisme bunu inabu mbwa kutabala bunu inabu mbwa kusungula mulombo dionsu nunu mwana uju kumbana mwana wajitunga na na mfumu unu jibasu bwa chikondo na kumona mijimu mimpe idi mukalenge wetu wenza. Nungu bwa bwalo kakwene muntu jumolo bwa kunupumbisha bwa kunusonga chisamba chisamba kampana nulwangane bwa bwalwebu padi mvita imweneka munda mwa jitunga balukwame no wakupangila mwakulombola jitunga. Amalo atu akajinao bumutu dwetu ni mushindu wa kwakula nungu tudi twambe bwane badini machu bumvo chidi nyumu ambile ekelezia. Kanudibueji mu bupika kabidi. Non au neocolonialisme. Kanudibueji mu bupika kabidi. Eyi ndi dia Yehowa didi kunudi. Nutabale, bualu bua nuakamana kumbuka mu bupika, nudibueji kabidi. Meyi ashala kunudi. Mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi, tuetu bamane ku diyi dia Nzambi butudi nabo mpindieu mbua kulomba. Tulombele babedi bantu bonso, kubalombela Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tutula kudi. Tulwalu kudi mu bikondo bidi biakane bidi kabi biakane, bualu bua wakwamba ne lwaini majitu enu kundi meme nupidikisha. Majitu atu nawa janu bua ditunga dietu dia Kongo. Miaba yonso idi bana ba Kongo badi belambile butuku ne munyi badile bua ditunga dietu. Tuetu badi basomba ku babende mutu tumone matunga abu malongolola bimpe basomba ne ditalala. Bitutonda mu mitshima bua ne bua tshinyi kwetu kakwena mua kuikala bia kununku. Bualu bua bantu badi basue kutukuata kabidi mu bupika balualu batusonkaja. Basonkaja bena tshisamba kampanda ne tshisamba kansanga. Baye batukebele bantu bakuabu batuke bamanye kwakafuma bo. Bwana bobo balombole bana ba mwene Kongo bualu bua badi mushindu wa kubasumba bukubidi ntshiteko. Kadi tatu tutusha mukalenge wetu wa ditunga umulame konso kudi wenda. Udi wenza mudimu eu mbua bana ba Kongo bikale budishikaminyi bulelela. Benda ntunku mu buloba buabu. Wewe kwena mua kusungula muntu udi mona bwane muntu ena akumusungula ku disu diebe. Nunku wewe kumulekela munda mua tshianza tshia bena lukunu nansha. Tuitwa butuku ne munyi bualu yeye wakangata ditunga wakadifila munda mua tshianza tshiebe wakamna tatu. Wewe wikale mulombodi usomba mu nkwasa munene meme ndi lupanza ludi muteke kumpala kua bantu bua kuenza tshidisu diebe. Nunku tatu umulame ne ba munzu muende. Ndi ndombela kabidi basungudibwe batutubikila ba député butuku ne munyi bualu bua babungi mungatshi mua bakamana kubasumbe kubidi ntshiteku. Kadi tatu wetu ubumbushe momu ubunzuluile malu mempe munyi abatemene mu njila ya budi benda. Bua bobo bamone bujitu bwakamana bukwangata bua bobo kuikala batwadi ba meyi ne mikenji ya bantu bakabasungula. Twasukidile tatu bualu bua udi utuyisha di diebe ku bikondo bionso. Tutulombele bakaji ba mulufuli ne bana ba nshi ne bantu banunu misangu mikuabu bakuabu bapanga nansha mayi ya kunua. Tatu wetu wewe utwadishe nyama ne nyunyu mu tshisuku tudi ne ditabuja nditekemena bua nubenzele kabidi nunku mu mishindu kayi yonso idi wani yitamba bwimpe. Tutulombele bambi ba Nzambi bonso badi ku Kongo. Mukalenge wetu ukangula ndimi yabo ne mitshima yabo bwane bobo bamone mua kuleja bantu kuyisha bantu malu a tshikondo etshi bualu bua tumanyi ne ne ulu bua kutuangata tatu kadi malu onso adi amueneka anu muinshi mua duni diba malu mimpe ngatu tuenzela bakuabu bualu bua kuamina swa mukwenu bu mudi mudisu. Nkusu kwa mukwetu nkuenzela mukwetu malu mimpe kuenzela bana betu mu matunga malu mimpe nunku dibadi netumone njila wa mujulu. Katwena mua kutekemena anu mujulu patudi apa buloba katuyi banji kukokesha wewe Yesu akutwambile nunku. Tatu wetu twasikidila ukwashi masala yetu adi kwese tadi alwana butuku ne munya bua buloba bwetu budi bakumina mutshimu. Wewe udi mmanyi mua kutulwanganya mvita iyi. Malu makuabu atudi katuyi balombe tatu wetu wewe niwakumbaje bualu bua tudi bantu tudi mua kupua muoyo tushiye badi bato mike mu mpitadi badi bikale bapuekesha binsonji badi mu maloko bualu bua kuamba dinu vuluka kabidi aba badi mu maloko. Nzambi wetu wikala Nzambi wabo. Nuku bua bualu ebu itabuje dibenesha dietu. Katataka kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki. Ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu. Tshiena ne kua kunyemena panaku di dia wewe Yehowa dibue dianyi Yehowa mabuanyi Zambi Zambi kuletu. Oh Zambi Zambi kuletu. Ojiwe undame. Kame Kaneluse. Dibwe dibwe dianyi Yesu Ndame Mutima kukankinasha.